Hello guys, Tizit area nohoile Mon district laga manu khan karne ekdam bhal khobor ekta ase. Air gun lobo koile apni through tai ke bi contact kuri kena air gun lobo paribo. Aru tai la contact number tu moi description te di dibo. Tate para loi kena tai ke contact kuri kena ekdam sosta aru ekdam affordable price te pai jabo. To man sabi tai unboxing kura ke. First te itu huru wala itu dikhai sabi ki ase. First te bishi thanks ase sathi ke bi. Enaka bera wala aha hoile bi moi ke madad kura nishina video ekta banabo kora. Itu ase Discovery, sabo paro apni, MS 3940 laga ase. Itu ase. Scope mount. Aru itu pichete ahibo. Itu ase Gamo Big Cat spring laga ase. 28,000 te ahi jabo, ekdam affordable price ase. Aru cheapest among India. Kote bi enaka cheap napabo. Ekdam smooth ase etu tu. Aru etu pichete ahibo moi laga sobse best PX 100 X3 Vengeance, ekdam new model. Etu ahibo apni ke combo set, air gun plus scope plus pump milai kena 50,000 te ahi jabo. Dusra jaga te lobo koile to apni nearly 60 to 70 dibo lagibo, hoile bi through me apni order kuribo koile 50 majote sob pai jabo. Combo set te PX X3 koile to 40 under te pai jabo. Ekdam affordable price aru cheapest price ase. Etu bhal para dikhai sabi, ki ki ase etu? Etu pump, hand pump. Etu ko maribo laga. Etu kineka maribo etu pump tu? Etu tu load ase. Kineka load kore etu? Etu cocking. Etu ko tanibo, etu ekdam smooth ase. Etu tu. Acha. Wow. Sound bi nai. Sound bi nai. Vibration bi nai. Ekdam silent fire. Pump ase. Etu sob dikhabo koile to video bi olop lamba hoi jabo. Yate halibo. Etu khan regulator etu khan ase. Etu yate laga. To etu air gun te dhalibo. Hoi, air gun te dhalibo. Etu thakibo. Etu. Acha, yate halibo ase. Yate mari kena. Etu nozzle. Acha. Aji bi mane. Aro etu bhal para dikhabi de, scope tu kina kina la ase. Notun ase koile subscribe aro like kuri dibi. Notun ase koile subscribe kuribole napahoribi. Koi dibi de etu. Kineka dikhe etu bhitor para? 3940. Aro olta kurise na etu? Olta kurise ta. Naga manu ase, pikacha to khabo lage. Oi, pikacha khabi. Especially Konyak manu ase, pikacha khabi. To yate air gun duita ase. Utu ekta. Etu Gamo Big Cat. Ki koa? Gamo. Gamo? Big Cat. Big Cat ase etu. Etu under 25,000, 28,000. Under 28,000 te pai jabo utu wala. Aro etu ki ase koise model tu? Etu PX 100 Vengeance X3. PX 100 ase koise etu. Aro any type of rifle aro scope hobi ba ne etu la spare parts khan hobi, pellets hobi, sob pai jabo. Ekdam cheapest, cheap price te. To camera hua karne dikhabo napare etu para to. Bhal ase. Rati te na dikhibo. Order kuribo koile to description te tai la number di dibo. Etu chokra la. To tai khan order kuri na loi lobi dei, sadi khan. Etu laga price tu 6,000 ase, aro Itu la price tu six kiman koise? 6000 only. 6000 only ase koise. Aru alag jaga para apni khan order kurise koile to itu ke nearly 10 plus nohole 8, 9 plus to jai jabo. Itu PX100K combo set tu 60 to 65 something to jai jabo. To apni lote order kurile kiman koi ase? To under 50 te ahi jabo. Under 50 te ahi jabo. Mane iman sosta sabi to. Aru scope laga box tu sabi. PX120 monitor bi under 50 te ahi jabo. Aru PX3 actually sobi, dusra ene X2, X3 hobi, etu khan sob under 45, 40 majote ahi jabo. Acha, ekdam dam to sosta ase. NX200, Athena, aru Ultimate, etu khan bi 17,000. Mane ki model lobo koile bi sob pai jabo na apni la te? PX100 Ventus X3 ekla to 35 te pai jabo. Acha, 35,000 te pai jabo. To etia koa nishina sati para sob dikhai dise. Etu apni khan lage, air gun lage koile, chokra khan aro bura khan kun kun. Etia bi ekta order ahi kena ase. Mobile te? Etia bi tai ke order tu ahi na ase. To tai la contact number tu etia koa nishina moi description te di dibo. Tate para lobi aro tai ke direct contact kuribi. Alag jaga para ekdam sosta dam te pabo. Etu sita 101% koa ase etu. Tai lote loise koile ekdam sosta te pabo. Aro tai la number tu etia koa nishina description te sabi. Aro next vlog te log kuribo.